кольцу, получается, он второй съезд на вот так вот по касательной уходишь на кирпичный завод. Да, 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 да. Вот Кабрстан, вот он. Правильно? Кабрстан Да, же да, это? да, да. Получается, вот сейчас направо мы уходим, чтобы в воду проехать. И потом вот так налево, и вот будет Кабрстан. Вот сейчас поворот будет направо. А, направо, потом налево. Потом по мосту проехали и налево сразу. Тогда я без внимания приехал. И Если бы по старой дороге приехали бы, я что-то сориентировался бы. А так, ну, вот отсюда мы сейчас должны съехать. Вот этого Сашка Фармановның а, anasına вот вот памятник. Мы вот с этих ворот сейчас зайдем. Mana mashina turgan joyga boramiz aka. Yetmish besh, 76 tatarlar deydi. Topish kerak deyapti. Qaysi tarafda? Assalomu Mana bu yerda, mana bu yerdan hozir burilsak, mana shu yerda bitta bobomiz ham bor. Bu sal oldinroq bo'lmagan. Mehmet degan hozir mana shu yerda, mana shu yo'ldan shunaqa. Эти башташи, как этот, А? как наши ханские делали вот эти вот, как под чалму. Qırım Aluşta rayonı Şuma köyünden Cemileva Anife. 16 год. Халилов Якуб. 6 yil oldin kelganman. Mana mana daraxt bor edi. Mana shuni kesdi bolalar. Tomiri ketdi-da. Вот Lila kel. Qara. Это что? Это Харбаба, это Розалье. Useyn Adjibilov. 70-yil. В 70-м году он умер. Да. Это büyükananın babası. Вот я вот Асия qartana не помню, да, где Лиля. Вы тогда тоже не нашли, да? Не нашли мы, нашли его вот этот. Ha, nima qilamiz? Uni tozalaylik. Сары Шаган Фанме. Паста Сулейман. Угамбетова Мунибе. Смотри, чисто на арабском. 1893. Как раньше делали, гвоздиком по бетону, вот так и здесь делали. Аджиев Эмир. 71 Евпатория. Евпатория. Читак Акифе. Сейд Халим. Зикирья Ариф Мемет. Büyük Lambat köyü. Sohta Fera Ali qızı. Uskut. Münire. Mujdaba, Mujdaba. Bahçisaray. Aha. Useinova Emine. Asiye. Ametova Fatma. Yoq, yoq. Asanov Ebazer. Nikita köy. Maqsud Sale. Bahçisaray, Büyük Yaşlav. Memetova Gülizar. A bunda vapşe bir şey yoq, yazılı yoq. Taptıñ? Jan-Jak Nafiye. Kızılköy, Yaltinskiy rayon. Emir-Üsein Kataki. Fatma Çalbaş Osman qızı. Osmanov Ali. Ali qartbabañ. Tragiçeskiy pogib. Allah rahmet eylesin. Temizlegen soñ soñ dua oqurıq da Lilâ. Da. Reizova Hatice. Vot Uskut. Reizova Hatice. Köy yazılmağan. Bekirov Enver, Bahçisaray şeeri, otuzıncı yıl. Qartaqay Mujdaba qızı Salge, Bahçisaray. Muzafarov Abdureşit, Sudaq, Şelet köyü. Ametova Lemara. Seytagir. Seyit Smail. Kuybışevskiy. Kuvluz köyü. İsmailova Meva. Raimov Sera. Zera Salican. Yalta Ayvasil. Üriye Osman qızı. Atamanova Fatma. Nafiyev Eskender. Qatıq Emine, Qırım, Gurzuf. İbraimov Üsein, Osmanova Emine. 75-й, 76-й должен быть где-то примерно. 76-й? Ну вот, Гульзар Се- Миналиева, 76-й. Вот, да? Вот где-то вот здесь. Сие, да? Мы ищем? Нет, мы сейчас ищем Аблямит. Аблямит? Э, да, Аблямит Усманов. Аблямит. Чакалазий 1. А? Чакалазий 1. Куртмулаева Хатидже Утаркой. Малого Зелиха. Здесь какой-то баштан поломан. Нет, он не должен поломанным быть. Абдурахманов Сеит Абла. Кичик Озенбаш, 76 год. Османова Зелиха. Сейтумер. Абдураман. Qızıl Taş köyü. Yalta rayonı. Дай-ка вот здесь вот посмотрю, здесь все-таки 76-й. Он через год после Харбаба. 74 есть. Толстой Тензиле. Гаспра. Гаспра köyü. Абдураимов Абдулгани. Черкес Эль. Черкес Эль. Бахчисарай районы. Мамутова Салие Шерфе. Аметов Джафер. Киров Ремзи Абдулисовова. Мустафаев Исмаил. Куркчи Мустафа. 47 год. Demirci Uriye Tomalaq. Seytabla qızı Gaspra köyü. Tapmadım. Şu yerde, şu yerde da? A, taptın? Bu yoq otasi bo'ladi, bu yoqni bu yoq o'g'li. Man kuyovi, man bu yoq nevarasi, man shu odamni. Тут японский. Сейчас говорю, men bunday yerlerge kelsem, teran şaşmalayman, Lilya. Е. Yolunda tabıştırmağa, teran что-то вот это, наверное. Нашли? Кого? Харбабая, Аблямит Харбабая, это Али Харбабая, папа. А, вот Османов Аблямит. Я мимо него прошел. Черчир увидел, а дальше пошел. Османов Аблямит, Алушта район, Скут. Кою. 1900 года он был. Чир-чир и мне. Ай, Василь. Меджмединов Сервера Тынчеров Усеин Абдулович. 77 Джумалиев Бубекир. Родился в городе Симферополе. Абдулаев Шевкет. Молодой. Салимджанов Гульшерфе. Эдемова Сейран. Газизова Ханифа. Евгений Гулизар. Меметова Фикрие. Усеинов Амет. Абдураимов Мухтар Евпатория. 77 год. Сколько наших здесь? Очень много. Сколько наших людей не доехали до своего дома. Это вообще... Кызылташских очень много. Карасу Базар, он, Шеринден, Османов Эдие, Аблемитов Джималедин, Кызылташ, Сидаметов Крым, Симферополь, Сидаметов Лиля, вот. Смотри, Лиля, сфотографируй. Вон Амирхан Султан тебе. Усеинов Он Немет. такой джессур, он до Берлина дошел. Он это, водителем был, ну, не рассказывал. Qari arrani ostida man odamni ko'p hozir to'rttasini topdik beshinchisini topolmayaptida voy sen topiblarsan bor Умурчи умер. Здесь вообще не разберешь, что написано. Абдураманов. Чакала Гульсю. Ибраимова Ревиди. Вот 78-й. A men mından bardım. Baqtım. Она Куртаблян Карпагая. Это уже 7, 77-й идет. Куртиоглу сервер. Че? Мустафа Гафурович. Saniye. Abraimova Saniye. Balıq. Balalardan. Yalta rayonı. Qızıltaş. Rusiye. Asanov Bazar. Как? Men aldım, tahiye mende. Qazaqstannıñ bu qartbabasına rahmetli dayım qoyğan edi baştaşnı. Taptıñ da. Našel. Našel. Asiye qartananı tapqandır. Da. Kel, mına bu Lilâ. Bu bizim Amethan Sultan, baq nasıl oşay. Şimdi kelerik. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bütün yatqan meftalarıñ ruhuna, Asiye qartanamıznıñ ruhuna El-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil aleminirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne elhamte aleyhim gayrul mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Yatqan yerleri cennette olsun. Qabristanları gül bağça olsun. Bunı bek temizlediler birincisini. Bu yerde sipalap oturdılar da. Vot ana ötken yılı kelgende, biz anamla kelgende, Lilâ, mına terekni, mına terekni balta ketirip, baltaman çaptılar. Mına bularnı da bu temiz tügül, bularnı da yahşı almaq kerek. Ana taa bir beş-altı yıldan kene ösip ketecek. Amma v lübom sluçaye. O, eto, mına 97 senesi, o Asiye qartana, znaçit, eto, dve tısячi, na çetiri goda starşe был, da? 97 senesi bizim rahmetli Alim qartbabay da 97 senesi, oni odnogodki были. Nu, vidiş, 70, 73 yaşında keçindi. O, nasıl kete, 39 senesi, 50 qaçıncı senesi qaytıp kele. Nu, qayda bolğanın, ne olğanın bir şeyge birevge aytmay. Трудармия, da? Трудармия. Bütün yatqan meftaları. Dilâver, mına şimdi Leylâğa aytaman, bu yapqan sevap işleriñiz episi yazıladı. Bu bek balabandan balaban sevap, bu geçmişlerimizni ziyaret etmek.